สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Hogwarts Legacy พาร์ทที่ 6 แล้วนะคะอ่านะคะเดี๋ยวเราจะไปเมื่อคืนนะคะไม่ใช่คือพาร์ทที่แล้วเราได้รับคดีบางอย่างมานะคะอยู่ไหนตอนนี้ที่เราต้องไปทำอะอยู่ไหนจะไกลนะเฮ้ยกดผิดอีกแล้วจะปล่อยกระหล่ำอีกแล้วครับอ๋อผ่านฮอกมีดไปก่อน I need someone to lend me some potions ingredients. Don't give me that look. I told you before I was only musing about a love potion. If I'd actually... เดี๋ยวเรามาแก้ไขปริศนาตรงนี้ก่อนละกัน Accio! ตรงนี้2 บวก 4ก็ได้6นะแล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น0โอเคแล้วก็อันนี้51เป็น6บวกอีก5ก็เป็น11 6บวก5เป็น11เป็นตัวเหมือนกิ้งก่าเนาะฮะไม่มีเหรอถ้านับผิดแต่ทีงั้นอ่ะเดี๋ยวนะ11 5 6บวก4เป็น10บวก5ก็เป็น11ไง1 2 3 4 5ฉันนับผิดจริงๆมันต้องเป็นไอตัวเหมือนแมงมุมไม่ใช่แมงมุมมันคือตัวอะไรไม่รู้แมงมุมมันคืออีกอย่างนี่มันต้องเป็นไอตัวเนี้ยตัวแมงมุมต้องอันนี้อันนั้นคือตัวอะไรไม่รู้มี5 ขาเรียบร้อยฮะ Revelio. นี้น่าจะหมดแล้วล่ะตรงไหนนะมีติ้งๆอีกอะข้างบนบอกRevelio. Levioso. นี่จะไปหอของอันนี้แล้วนะ Revelio.
คอโอเคปะงั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปดีกว่าเขาบอกว่าให้ไปทางฮอกมีใช่ไหมแล้วถ้าเราลงฮอกมีล่ะเราจะเจออะไรปะไง500 กว่า Revelio. อันนั้นหน้าหนังสือปะเฮ้ย Accio. ดึงมาก่อนไป Listening to you lot go on about I just promote an entrepreneur. ก็คือฮอกมีฉันเก็บไป Revelio. เยอะแล้วนะ Good thing the ministry banned underage children. Can't trust the young. Being amongst so many muggles is exhausting. น่าจะเป็นไอ้กล่อง I told you not to go down that path. Miss Peck from Brood and Peck said a customer lost a deeracle around here. I know we're not Ito, supposed kung to go may down tama, there. I just thought, ใช้สกิลล่องหนนะ Trouble. very sorry, There's Father. the kill high Only tower. she said I might earn a reward. Instead, I just Revelio. wasted our time. There you are! Ha! Finally! I'll have enough of that movie. Accio. Well, not many. ใช้เก็บหมดแล้วนะ Revelio. Revelio. Ba. เดี๋ยวก็ไม่ได้ไปสักที มีหนังสือบินอยู่ตรงนั้น Accio. มาค่ะ เข้ามา คือแต่ยังไม่มีไม้กวาดไงตอนนี้เราก็เลยยังบินไม่ได้ครับต้องเดินอย่างเดียว ถ้ามีไม้กวาดนี่น่าจะ Revelio. Abandoned long ago, no doubt. Revelio. เนี่ยก็มีตรงนี้ นี่นะแล้วก็ไป Revelio. โอเคป่ะนี่เรานอกลู่นอกทางนะ แต่ตรงนี้ไม่ดูชุ่มมันดูแบบเละๆอ่ะ
This must be the place Minister Diggory mentioned. Helen lives around here somewhere. Revelio. ได้ที่จับมาใหม่สวยด้วยนะได้ด้ามไม่นี่มาใหม่อยากกันนะตรงนี้บ้านนี้เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อนเปิดฟูลเฟรมไว้ก่อน Welcome to Upper Hogsfield. Revelio. เปิดฮอกฟิลเอาเปิ Don't ดฮ tell อก the ฟิล residents of Lower Hogsfield I said that. Here you are. I'm pleased to see you took my advice. ใครที่เห็นอ๋อโอเคคนนี้เขาคุยกับฉันเฮเลน Madam Thistlewood, I met your great uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Azkaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. งั้นเดี๋ยวฉันจะไปอาคาบันค่ะ What a horrible story. If you think I can help, I'll come with you. This is wonderful news. You are to be commended for your kindness and bravery. Fortunately, being a retired aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. พร้อมค่ะ Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. บึบไปแล้ว มุ่งหน้าสู่อาคาบันค่ะ ครั้งแรกก็อย่างนี้ยนะ เ
Expecto Patronum! That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. Yeah. This isn't a place for loitering. I never thought I'd see the inside of that. Myself. Nasty Dementors. Not even I could convince the Ministry to send them off. There's no need for such monsters. Careful around, Anne. She's been here a lot longer than the rest of us. If I had my wand, I'd cast Crucio on the lot of you! You don't scare me, young cur. They teach you so little of what you should know at Hogwarts. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. Has someone come to feed me? Is someone there? No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. Are you saying that the missing pages are in a cave? Near Upper Hogsfield? Field, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look, can't hurt to look. Go find the pages from your book. Helen, know you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne? You're hurt. Go. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get... But Madam Thistlewood, All right. I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. Wonder who lives here. This could prove dangerous if I'm not careful. Revelio. ที่อยู่ข้างบนนะทางนี้ปึ๊บปึ๊บ This must be the place Anne told me about. No one's been here for ages. จะมีอะไรนะ Revelio. Incendio.
ดึงเปิดอะดิก็จะรู้ไหมอะก็ต้องดึงมั่วๆไปก่อน Accio! No. How did you do this, Jackdaw? No, that's not it. Oh, that's done something. โอเคฝั่งนี้ได้ละ Accio! You couldn't outwit me, Jackdaw. Now, where's the clue you left behind? แอนสุดที่รักของฉันเก่งมากเธอไขปริศนาของฉันได้ ฉันรู้ว่าเธอน่ะใจตรงกันและเป็นคนเดียวที่ฉันสามารถแบ่งปันการผจญภัยด้วยได้ มาพบฉันที่ริมป่าต้องห้ามเร็วที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้นะ แล้วฉันจะให้เธอดูแผนที่ที่ฉันเคยพูดถึง ไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะพาเราไปที่ไหน ฉันเจอมันจากหน้าหนังสือที่พีปฉีกออกมาจากหนังสือลับ และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครหามันเจอ ฉันไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรรอฉันอยู่ แต่ฉันยินดีที่จะที่ได้รู้ว่าฉันจะมีอนาคตร่วมกับเธอ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ริชาร์ด ปอลอ ฉันดีใจมากนะที่เธอหาเจอ ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องไปคนเดียวแล้ว แบบนั้นมันจะไปสนุกอะไรล่ะ A note from Jackdaw. Anne never found it. So how did he die? Was she to blame at all? ออกจากห้องนี้รับภัยกันก็ออกจากตรงนี้ฮะ Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do? That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves, and then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? อุ๊ยจะตอบไงดีวะ หล่อนเป็นยังไงบ้าง เกรงว่าไม่ค่อยจะสู้ดีกับคุณทำร้ายชีวิตหล่อน แต่ก็จริงๆนะคือแบบว่า ถ้าจะตอบแบบโหดร้ายมากคือคุณทำลายชีวิตเขาอะก็คือแบบว่า เพราะว่าพอมันตายไม่ใช่ พอแจ็คดอตายใช่ไหมแอนก็เลยถูกจับตอบแบบประนีประนอมแล้วกัน She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Azkaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been travelling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently, on a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. Thank you. I need to find those pages to help a friend. I shall see you there. ชายป่าต้องห้าม Helen
700เดี๋ยววาร์ปไปแล้วกันเนาะว่ามันอุปกรณ์อะช่องอุปกรณ์ชั้นเต็มหรือยังก่อนนะ19/24เหรอก็เต็มอยู่นะก็ควรขายอยู่นะ ก็ควรเอาไปขายนะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ฮอกมีดก่อนนะฮะและเดี๋ยวให้ไปตรงนู้นป่าต้องห้ามขออนุญาตเอาของไปขายก่อนนะจ๊ะ Imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Everyone in my family's been very cold. People frame มือยังไม่ได้เปิด Never seen such An unruly garden. A child I have it. I'd rather have no socks than be dancing like this. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty to choose from here, so take your time. See? And you said the charms come out in the wash, but it hasn't. If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. think you had an affliction. Has he been cursed? Oh, please, can't we take these socks back to Mr. Hill and get me some When normal you pay ones? for your own socks, then you get to choose. Until then, you'll learn to be thrifty and behave. You're starting to cause a scene. Papa, can we really wash charms out of things? Don't be absurd. That woman will say anything to avoid spending her canut. นี่41เลยนะเนี่ย500เหรอชุดไป I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. เดี๋ยวค่อยซื้อ Get on working as a referee. ฉันมาแล้วป่าต้องห้ามหรือเ Revelio. ปื่อยๆอะนะเดี๋ยวรอก่อนนะรอกลางคืน Here I am, as good as my word. Lumos. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It would take the patience of a Hufflepuff to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? โอเคครับตามคุณแจ็คโดไปนะครับ Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you.
Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Adieu. Is that Latin? Or Greek? ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเองนะ Revelio. Lumos. Nothing to do now but keep going. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is, just as Jackdaw described. Intramuros. Intramuros. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Attack! What an unfortunate end for... Protego! You, well done. Levioso! Stupefy! Incendio! It was pitiful! I should have been... Stupefy! No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. ไปเข้าไปในนี้กัน I wonder how big this place is. Revelio. Impressive. That must be where all this leads. Revelio. Someone didn't want casual visitors down here. I wonder if any of my spells will help me through this. Revelio. Protego. Stupefy. Incendio. Stupefy. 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 Protego. Stupefy. Stupefy. Incendio.
Revelio. มีของอยู่ในนี้ I'm not gonna touch those. Ugh. ด้วยการระเบิดมันมุม Incendio. Protego. Stupefy. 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 Incendio. Protego. Stupefy. มีตัวมุดด้วยอะ Stupefy. มาละ Stupefy. เดี๋ยวมุดนะ Stupefy. ไหนวะหมดแล้วเหรอ Revelio. กล้อง ได้ชุดมาใหม่ละใส่เลย เพราะว่ามันจะได้เพิ่มพลังป้องกันไปอีกเลิศมีผ้าพันคอใหม่ด้วยนี่ อ๋อ ยังไม่ได้เลเวล15 ต้องเลเวล15 ก่อน Revelio. New value ไปก่อนไป If I could summon that platform to me, I could likely get on it. Protego. Stupefy. Stupefy. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? ช่วงแรกๆนะครับไม่ค่อยได้ใช้เวท Accio. มันไม่มีอะไรใช้นอกจากอินเซดิโอแต่ฉันต้องเรียงใหม่นะดีๆฉันขอเรียงใหม่นะครับทุกคนเอาเป็นอันนี้นี่ต้องเรียงอย่างนี้ไม่สิเอาเป็นดึงไฟลอยดูมอสเอาไว้4เลย Revelio. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. ตรงนี้หมดแล้วกระหล่ำเดี๋ยวให้น้องกระหล่ำมาช่วยดีกว่า Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Stupefy. Protego. Stupefy. Remarkable. ลอยมาจากข้างบนเลยลื่น Revelio. ไม่แล้วคิดดูว่าแจ็คโดเป็นคนที่
ไม่รู้นะว่าเขาเข้ามาถึงในนี้ได้ไงทางที่เขาไม่ได้เห็นฉันไม่รู้นะว่าเขาเห็นร่องรอยเวทมนต์โบราณเหมือนเราหรือเปล่าแต่เขาสามารถเข้ามาถึงในนี้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นจริงอะนะเขาก็ต้องรู้สิว่าว่ามันมีอะไรอะเขาเรียกว่าน่าจะต้องรู้ว่ามันมีพวก องครักษ์อยู่ซึ่งว่าเขาน่าจะไม่รู้เขาน่าจะไม่ได้เห็นแต่เขาเดาจากหนังสือถือว่าเก่งและเข้ามาถึงในนี้ได้ That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Revelio. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. Revelio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Accio! Incendio! Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Protego! Protego! Revelio. Stupefy. Stupefy. Levioso. Stupefy. Protego. Levioso. Stupefy. Stupefy. Levioso. ลอยไปก่อนอย่าเพิ่งลงลอยต่ออุ๊ยเร็วคูดาวเร็วหน่อยลอยต่อโอเคได้ Revelio. พอดีเนี่ยเกือบ That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. คือถ้าเวลาเราทำเราต่อสู้แล้วมีชาเลนจ์ข้างล่างแล้วก็ถ้าเรารู้เราก็ทำไปด้วยนะ Accio. Revelio. เอาชนะด้วยเวทมนต์โบราณไป Protego. Stupefy. Stupefy. ตัวดำ Stupefy. ตัวที่เป็นสีเขียวมันจะพ่น Stupefy. ใช้ตัวสีน้ำตาลมันจะดำสี Protego. อ้าว Stupefy. เอากล้องไป Revelio.
An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Revelio. Accio. Revelio. Accio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Accio. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Accio. Revelio. There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackdaw. Protego! Stupefy! Stupefy! โอ้ยมันหมดคอหากระลำปีไปโคตรเกินกระลำปีงับหมดแล้วอะ Stupefy! ต่อได้อยู่ Protego! Stupefy! เรียบร้อยอะเราก็ถอยได้แล้วมาแล้วมาแล้ว Stupefy!ตัวใหญ่มันหลบไม่ได้นี่หว่าเอาไปเลยอ่ะนี่ Stupefy! Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. แล้วตัวใหญ่มี2ตัวมันหายไปไหนตัวหนึ่งวะหายไปไหนตัวหนึ่งตอนแรกมันมี Revelio. มันตายไปตอนไหนมันตายแล้วหรือ Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. เรียบร้อยค่ะทุกอย่างก็ทำดูแบบสวยงามเนี่ยได้คิดดูว่า แต่ก็ไม่น่านะถ้าสมมติว่าแจ็คดอเขาเห็นร่องรอยโบราณจริงๆอ่ะเขาก็ต้องเจอเหมือนเราก็ต้องไปเหมือนเราถูกไหมล่ะ I must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. ตรงนี้ได้อ่ะ We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? เขาเก่งมากนะที่เขามาถึงตรงนี้ได้ Revelio.
Protego! Stupefy! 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 Protego! Stupefy! Incendio! Accio! Incendio! Levioso! พี่ตัวเล็กมา Accio! ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทำให้ลอยไม่ได้นะเดินไม่ได้ Incendio! Incendio! ย่างแงย่างแงไม่จบหรอไม่จบเรียกไปย่างเฮ้ยทำไมไม่ได้ตัวนั้นล่ะอ้าวทำไมไม่ได้ตัวนี้ Incendio! ย่างไง Incendio! นี่ไงหลังแอน Revelio! What? That's unnerving. What's happening? I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะไม่น่ามี Where am I? Oh no! The room's starting to flood. น้ำท่วม How am I being protected? What sort of magic is this? ด้วยคนโบราณของ I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Revelio! ว่า ฉันมาถึงแล้ว ที่นี่ที่ไหนอะ Can it be? และแค่หมอกเธอซันและแค่ It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate.
I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. โอเคค่ะพอดีว่าหนังสือไปกับ Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. ปลดล็อกได้แล้วแน่นอนค่ะเพิ่มช่องก่อนเลยแล้วก็ฟื้นฟูวิกเกนเวลมากขึ้นด้วยการโยนของด้วยเวทมนต์โบราณด้วย โอเคมานี้ก่อนนะแล้วก็เป็นศาสตร์มืดหรอคาถามันก็ต้องเรียนนะ ดึงพร้อมลอยพร้อมโอเคประมาณนี้ก่อนนะฮะI found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. โอเคค่ะทุกคนวันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่กับ Hogwarts Legacy พาร์ทต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบายค่ะ